Lai Siangtho mun khat sim masa ni. Paunak lian 3, a neu 9 le 10. Na neihsa le na anpalte tawh Topa zahtak in. Tua hileh na ansalte an tawh kidim dinga, a beel dimletin lenggahzu na nei ding hi. Topa in thupha piaksak ta hen. Tuni in ah tampi tak sermon ding zong kul lo in ah, lettuih i sepkhiatna pen Pasian in ah hong musak in ah, mipite muh mai-ah muh theih ding in ah, a kimu thei ding in ah, i sepkhiatnate ka muh in ah thupi ka sa mahmah a, nakpi takin ah lungdam huai sa ing. Anpal nipi ni in ah kei mahmah zong hampha kisa ing. Bang hang hiam cih leh hih ci banga anpal nipi ni-a kei ka naseppih siate in ah hun pha hong piak manin ah kei angtang kisa ing. Nikum khawng in ah zong tua bangmah hi zel in ah, anpal nipi zong kimu zel in ah, tua ka lungdam mahmahna pen kei a sia zong a sem nawn hi lo in ah, pension khinsa hi napi ing in, siate in ah vang hong pia in ah, hong zahtak bawl in ah, mipil vive ahi mah bangin ah, amau i ngah sunsun a letsongte zong hong pia ziahziah ahih manin ah, ka lungdam mahmah hi. Tukum zong hong pia lailai zen ding ahih manin ah, a mi kimin hong pia ding ahih manin ah hampha kan ing. Halleluiah. Amau khatkhat a ding ngah ding ahi tun, siate guk in ah kei letsong, anpal hong hawm ding maw ka hih ciangin, kei zong mawtaw khat mah a dim thei ding dan hi. Tua ahih manin ah hampha kisa ing, zong angtang kisa ing. Hih tawh kisai in ah tampi tak hanthotna zong gen kul loin i muhsa i theihsa hi a, i piakkhiatna tungtawnin thupha ngah ding hi cih pen dena i Lai Siangtho simna a nuai-ah nambat 10na, thupha namcin ngai in ah, a inn sungah na hoih tampi tak om in ah, a beelte ah sathaute le lenggahzute a dim lecin om ding hi a cih bangmah in, i piak, a piakhia mite tungah a ngahte sangin ah a piakhia mite pen thupha ngah zaw ding cih thu ka ngaihsut tak ciangin ah, a piakhia mite hampha sa ing. A sangte in pen a inn sungah a dim lecin zong ci lo, a beel sungah a dim lecin lenggahzu om ding zong ci lo, a piakhiate thupha om ding ci ahih manin ah, tuni, pua latlat, huanghuang tui tuah bang dan a hi lanlan khong tawh hong pai tak ciangin ah thupi sa mahmah in ah, hih ci bang mite pen thu um mite in ah siate tungah zahtakna i piak pen, limpha le itna lahna hi in ah, nakpi takin thupi sa ing. Lai Siangtho sungah pia in piakin na om ding hi ci-in ah, keima min hangin hih naupang khat tui sikhai khat a piate thaman ngah loin om lo ding hi cih thute i muh tak ciangin ah, piakkhiatna hangin ah a lamdang, thupha ei mahmah mah in ngah hi hang, ngah ding hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. Sia Lang Pau in ah, Sia Lang Pau ka cih Phaitu ah siapi, sang siapipa in ah, sang naupangte pen amah zong laihilh zong thadah pian ci ve, khatvei a lupsa haw laihilh zel in ah, kitai, kitai in ah, ka siapa pen gina lo lo mahmah hi, lum lum mawk in ah, naupangte gei kimawlsaksak in, pil het lo ka sia hong laihsak un ci-in ah, ahih tak ciangin ah, Pi Niai Mute, Sisite pai in ah, nang tua bangah na lupsa laihilh lawmlawm hi lo na hiam, a bangci lawmlawm sia na hiam a cih tak ciangin, hi si ve aw, kei pen dam mahmah lo ka hi ciangin ka lupsa na le lai a hilhpa hi veng aw, a ci. Mawk om het lo ka lup kawm na le ngak ka hun mawk bei lo. Naupangte pen Ngap loh pipi a ka lup kawm a lai hilh hi. Tua ahih manin ah kitai lailai in ah, amah pen tua bangah ahih hangin lai naupangte pen lai ongsak ziahziah in ah, a kilawm loh pipite ongsak in, a kilawm loh pipite kia hi ci. Sisi pai leuleu in ah, tua bangah hi na hiam ci a dot ciang, hi kei ve aw. A ong dingte mah in akpi hong puak latlat hi ve aw ci. A ong dingte mah in ah aktui aktang puak hi ci in ah. A cih tak ciangah sisi te in ah hihsa zel uh ciangah piangsak lo e. Tuni in ah thupha ngah dingte mah in ah i neihsa i lamsate i theih zahzah in ah pia in ah, i puakkhiatna pen thupha i ngah ding lam i piakkhiat manin ah thupha ngah dingte hi hang cih pen gen nuam hi hang. Halleluiah. Ina hi a interview na mah bangin ah kei zong Pasian na ka sep hangin, kum 14 bang Pasian na ka sep hangin ah, kei ah bangmah thugen siamna zong om tuan lo, pilna zong om tuan lo. Ahi hangin ah, dena ka talent uh a ci, ka hih theih dan ci a gen mah bangin ah, kei bang pen pawlpi it e. Pawlpi it in ah kumcin khawmpi khawng cianga i siate i cihsa ma nga mah zong a heh bakbak khawng om e, a kitom phangphang thei khawng om zel in, tua bang hi lo ding hi ci in ah, va lem zel in ah, mipi le siate kikal ah va lem bawl zel in ah, tua tak cianga khat veivei bang pen i lungnuam het lo. Ka talent pen bang hiam cih leh tua bang dana ahih tak ciangin ah kei a pai zel ing. Thugen ka siam loh hangin ah kaptel ah pawlpi mite le siate le upateng kitelkhial in ah phel nih mun nih ah kikhawm lian ahih manin ah sia dong in ah hong zawn in ah pai in va lem ding hi hang. Kei ka talent tua dan hi lo, i tak ciang nang genpih le cin ci nang cih tak ciang ah sangkah kumpi nasem a khuan ngen ngiat in ah va pai in ah, ka va kihel a, tua tak ciangin ah amau zong kilem kik in ah Pasian thupha hong piaksak hi. Halleluiah. Phai ah phel nih hong suak lian leuleu in ah tua laisan takah a lemtuah dingin Sia Nang Cin Lian tawh Sia Kam, koi ta, Sia Suan Lian tawh ko teng thum a lem dingin ah hong kisawl leuleu in ah tua va pai hi ung. Pasian in ah thupha hong piaksak in ah Phaya khua tu in ah tua lian a kikhel lian lo hangin a nungah pumkhat suak thei kik cih thu i mu a, Pasian hehpihna i phat hi. Tua khit tak ciang Singlei ah piahtana hong om leuleu, phel mun nih lian ah kikhopna hong om leuleu in ah tua tak ciangin ah tua laisan takah Sia Go Deih tawh hong kisawl leuleu in ah ka va pai uh a, tua pen a nih uh in ah thu ngetpih in ah genpih in ah, a nungsangah amau zong kigawm zo sam lo hiam aw khawng khat hi in ah, ahi hangin ah ka cihnopna tua bang ei va pai tak ciang ah pen mi pawlkhat ciang pen ei a satsuh ci diam aw, a va buaisak le a va kikhensak cih thu hi lo zaw in ah, a kitawngte le a buaite pen buai loh nadingin ah a va lemsak dingin ah Topa'n hong zang zel hi cih thu pen kong gen nopna hi zaw hi. Halleluiah. Tua pen eite zong i talent ciatciat om a, i talent dandan mah in ah Pasian na i sep ding thupi hi. Nek theih na i muhte bek hi lo in ah nangmah mah in na hih theih mun ah na hih, na pan pen na anpal hi pah hi. Topa deihna kipiakkhiatna hi pah hi. Deihna hiah Siamah Lian nute khawng in ah hong sa uh in ah, hiah Niang nute khawng sa uh in, amau pen hong pai dan uh pen i et tak ciang ah hi luailuai, hi ungung khat in hong pai ta se leh, langsak ciang pen hi ngeungeu in i lungsim hong votsak dakdak in ah, hong khoih dekdek in ah, a talent uh Topa'n tua bang na talent pawlpi a ding hong piaksak ahi. Hiah Sangga Ba Khup Tuang bang a talent pen bang hiam cih leh, kha nasepna nasia taka a om leh pen amah a kinak tom mahmah na na hi ahi ve. Muan Lian tawh Amau gel bang pen Pasian in a zat dan khat pen om hi. A baih hi lo hi tua zong pen. Muanliana bang peuhmah in kholsa bei le zia ta kaikai sim lama singpua mahmah bang cial leng a kingah lo ding hi napi in. Tua bang Pasian a kulte zangsak in a tua bang ahi tak ciangin ah mi tampi takin a suahtakna ngah. Kha nasep in a liat mahmah leh ai a sanggampa Khup Tuang bang pen Pa Tuang ci ding maw sanggampa. Na Kha Siangtho nasepna nasep a full a om tak ciangin ah zong lam kei veh a pai mai veh. A lam zong hi kei mai veh a pai veh. Hong cik pai kei veh hong lam taktak ciang a pen. A ut a hi, hi zenzen lo hi tua pen. Pasian amah tua ci dan ding a, a nasepna i ut loh, sitai i sak loh taktak hong ei a hi lei lai hi. Kawlpi ah Nu Cin Don Ngaih Cin pen a lam ciangah ai khepak tawh lam sese, khepak tawh lam kipei vilvel, singlam bang. Nupi dangte tua ci lamsak leng bang a ci tam. Ya, Nu Ning San Ning bang hong tua ci lam leh sagih vei bang kilum let kha dei ve mate. Ai Pasian in a tua ding ahi tak ciangin a nasepna lianpi tak om hi. Ei anpal i hihna, Pasian a ding i hih theihna bang, Pasian bang talent hong pia hiam? I talent bangbang ahi ding a, i talent lopi zong hih khol loh ding na hi zel mah ahi ve. Hia security Pa Thang le Pa Dal bang peuhmah pen dena nasep dan khong kua sawl lai peuhmah le a pa bang ngah lai peuhmah a hanciam mahmah hi ve. A hiang pulpit ah la sa dakdak cih za ngei lo hiang. Pa Thang Lian, Thang Lian, Lian Thang maw? Thang Lian. Amau na bel ken haih pah bangin. Amah bang peuhmah ta un ci lumah. Khat vei bek a khut a bet lam mu nai kei lai. Kikhop pelh kik lo hi mawk hi ve. Na deih taka hiam khai le pawlpi ding a sepnate ngaihsut tak. Ama dih a anpal tua hi pah hi. Halleluiah. Sia Lampi bang pen tua danin zang leuleu leng pen simai dei ve mute. A dek pan a hen ton suk dia pha. A yang thu ngen tak ci pen hong kapsak zel in ah. Deihtaka Pasian in amah a zatna mun tungtawn in ah, ei lungsim hong khoih mahmah in ah, pawlpi mite a ding tha tampi tak hong pia thei. Tua i talent kibang het lo in ah, i talent lopi i sep leh bel a piang thei peuhmah lo in, i talent lopi sem lo, i talent taktakte pen i sep ding Pasian in ah thupha hong pia a, hong piak thuphate a zang siam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Hunte kicing mahmah ta ahih manin ah tua teng kong gen dia. Tena interview dan cia pianna kong gen ahi ve. Kei ka talent tua ka tua cita ka lungdamna cia hong gen mah bang kei zong hong gen lei e. Video kizaih lo hanga ken pen tua dana tua dan pongsan i hi ning ci ngaihsutna nei kai ve. Tua man i hun pen dente nek khawm om lai maw kai cianga, nek khawm piak le sermon thuah lai thei lai deih cianga. Tua manin ah tuni in ah anpal le na neihsa le anpal tawh Topa zahtak in. Tua bang Topa na zahtak le nang thupha tampi tak ngah ding hi teh a cihna tungtawnin a za a ngai mite le a pia mite tungah Topa in a kiciangtan lo thupha tawh hong behlapsak ta hen. Hunte chairman pa tawh ap keng ni.